Atu i kan chimmi bia a rak ngaitu fanu fapa u le nau nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kei hi ka min ah Sa Hre Kio ka si. Indianapolis ah Khrihfabu Indiana Chin Baptist Church ti a um i mah cu ahcun senior pastor ka ṭuan. Kan Khrihfabu nih media ministry ti a um i Khrihfabu kong Jesuh Khrih kong TV in maw, video in maw, Facebook in maw thanhnak um seh ti bia khi si. Kan mino nih an tawlrel an cungah kan i lawm ngai te. Nihin na ka chim duhmi hi Khrihfabu an rak hremnak hna hi kan theihmi a tlawm ko rua tiah ka ruah i tlawmpal te ka chim duhmi si nihin ah hin. Kan hnulei zarh ah zarh hmasa maw Khrihfabu mi tlawmte kan sin ah zeicahdah mi tam bik ah kan can ti zong ka chim cang. Mah cu zong cun Khrihfabu an rak hremnak kong zong tlawmpal te kan chim. Nihin ah hin tling deuh in ka chim duhmi a um. Hebrew a ngan 11 a hme 35 39 tiangah zeitin a um ti ahcun zumhnak in nu hna cu an mithi kha an nun ṭhanter piak hna. A dang cu a ṭha deuhmi nunnak i thawhter si kha an duh deuh caah luatnak kha i lak duh loin hremnak tu kha an i lak i an thi. Nunnak in thih aa hamtu an rak um Khrihfa hi. A cheu cu nihsawh le fungtuknak kha an ing i a cheu cu ṭemnak le thongthlaknak an ing. Lung in an cheh hna, an chehthat hna, hlua in a cheu, an cheu, cheu hnih ah an cheu hna, vainam in an thah hna. Tuuphaw kha meheh phaw, tuuphaw le meheh phaw i ai in an vak hniapmap i hremnak le serhsatnak kha an ing. Vawlei hi an caah umnak hmun ṭha a si theng lem lo. Ralzaam bantukin ramlak le fing le tlang ah cun an zaam i vawlei tang lungkua le khor chungah khan khua an sa ti um. Hebrew a ngan 11 a hme 35 an 39. Mah cucu hlan lio Khrihfabu an rak inn ning cu si. Mah kha tuchan ahcun a um ti lo tiah kan ruat nain vawlei ah hin atu chan kan nun lio chan zong hin hmun tampi ah Khrihfabu hrem an si rih ko. Hrem an sinak a sullam cu zalak ka chim pah cang i a biapi bik pakhat cu vawlei nun cawng in an nung lo ruangah a si ko. Jesuh Khrih nun an cawng, vawlei nih a cohlang kho lo. Vawlei minung nih Jesuh Khrih kha an cohlang kho lo i a zultu hna zong kha an cawng kho, an, an, an cawng duh hna lo. An mit a kem, an huat hna, an hrem hna. A hlan lio tein mah kha rak si ko. Nihin zong ah hin hawikom kan ngeihmi tete hna bia kan i ruah tikah Bible Society lei ka ṭuan caah Africa lei zong hawikom ka neih hna i an ka ruah tawnmi cu Africa ram ah Khrihfabu tampi an kan hrem rih ko an ti. Le a hremtu hna Muslim hna an tam ngaite. An hrem hna tikah khua chungah innchungkhar pakhat khi Khrihfa an si ahcun rawl lo thlawhnak cu an pe hna lo. Cun mi zapi tikhur zong khin ti va than khi an senh hna lo. Cun motor an neih ko zong an monghter hna lo ti bantuk. Kha bantuk kha hremnak pakhat hnu pakhat Africa ram ah hmun dihlak cu si lo nain a umnak hmun a um. Ka hawipa pakhat cu Indonesia a si, Bible calettu a si, Bible cektu zong a ṭuan i a ka chimhmi cu Sahre kio Indonesia cu hnarcheu kan si lo hmanh ah ṭhenthum, ṭhenli, ṭhenkhat cu Khrihfa kan si. Million 20 hrawng kan si lai a ti Khrihfa hi. Sihmanhsehlaw Indonesia ram cu Muslim ram a si caah an kan hrem peng ko a ti. Khuate ah cun kan hrem peng ko. Kum khat ah hin Khrihfa mi an kan thahmi hi zakhat leng lengmang a si ti kum khat ah. Atu kan nun lio pi hin cuti hremmi an si ko Khrihfa rih ko in. Cun Middle East ah zeitluk in an hrem hna nan theih ko. Syria, Iraq, Iran, Saudi Arabia, Jordan, Khrihfa kha nun nuam lo an chiah peng ko hna. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih chan lio ah a zultu kha an rak thah hna i Bawi Jesuh Khrih chan hnu zongah a zultu kha an thah hna i mah kha thahnak kha a daih caan um hmanhsehlaw thah caan a phan ṭhan ṭheo. Cucaah vawleicung ah hin Khrihfabu hi hrem bikmi miphun zongah kan si men lai ti ka ruat ṭheo. Asinain khuaruahhar cu kha bantuk hremmi an si tikah khan an karh chin. Khrihfami an hrem hna ti khan a karh chin ṭheo. Zeitindah si cu ka hngal lo. Sihmanhsehlaw mifim mi hna nih an ti ṭheomi cu an ti dah tiah cun mithiang mi hna thisen khi thlaici an tu i a keu ṭhanmi bantuk ah a cang an ti. Cucaah mithiang mi hna Khrihfami thisen a chuah tikah thlaici an tu i tampi a khoh bantuk khin mithar an kho chin lengmang. Pathian khuakhan a si ti, ti lio awk kan thei lo. Khati khan a um peng. Le an rak hrem ni mi hna hi tlawmpal te van chim ning law. Khrihfabu hremnak kong tampi na kan chimh nan, nan ti men lai nain hmailei cu kan kaltak te lai, hmun dang thil dang kan chim te lai. Khrihfami nih mi cu Judah mi nih an hrem hna ti ka chim cang. Zei ruang dah an hrem hna ti zong kan chimh hna. Cun Rom cozah zong nih an hrem hna tiah kan chimh cang hna. Zei ruang ah dah Rom cozah nih an hrem hna ti zong ka chim cang. Nihin ah hin ka chim duhmi cu Rom acozah lak ah hin ahodah Khrihfabu hremtu an si bik tiah pakhat pali nga ka chim lai. Pakhat cu Emperor Nero an ti. AD Bawi Jesuh chuah hnu AD 64 hrawng in AD 68 tiang hrawng Emperor tuan. Emperor ti cu Rome siangpahrang ti can si. Emperor tiah tuainak kan chim lai nan theih ko lai dah. Amah chan ah hin Peter zong an thah. Peter kha Rome khua chungah hremnak a um i AD 62 ah le a ṭih ruat ah Rome khua chung in a len ti. Tuanbia an chimmi mu Bible ca chungah um lo. Tuanbia an chimmi cu Peter cu khualeng ah a le i lampi ah Jesuh he an i tong ti si. Jesuh nih Peter khuazei na kal lai? Rome ah Khrihfabu an hrem i ka ṭih i ka le lai tiah ka ti. Le Bawi Jesuh Khrih si kha a hngalh i Bawipa nang tah khuazei na kal lai ka ti. Rome khua chungah Jerusalem i an rak ka thah bantuk khan a voi hnihnak an ka thah ding ah ka lut lai ka ti a ti. Ca Peter zong cu ah ka bawipa hmat a luh si ahcun kei zong ka lut ṭhan ko lai tiah Rome khua chung a lut i ka bawipa kha a tung in an thah kei cu a lingtelet in ka that tiah Peter kha Rome khua an thah ti. Cun AD 62 ṭhiamṭhiam ahcun Jerusalem Khrihfabu a hruaitu bik James kha Judah mi hna nih an thah fawn. Cun AD 64 ah Rome ṭhiamṭhiam ah Paul zong khan thah. Cun kan Khrihfabu kan Bible ca ṭialtu Matai zong kha Nehru ṭhiamṭhiam nih a thah hoi. Thomas kha Thomas Bawi Jesuh Khrih a zum lotu pa Thomas kha Bawi Jesuh thih hnu ahcun a zum. India a kal i India nih India ah vei Hindu pawl nih fei in an chut Madras pawng ah. Johan zong kha Ephesus khua ah an thah ṭhiamṭhiam ti si. Andrew Peter unaupa Andrew zong kha Greek khua Patras timi ah an thah ti si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih zultu 12 chungah hin pahra hrawng cu sarthi in an thi dih. An thihnak kha Bawi Jesuh Khrih min ruang lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw khati an hremnak ruangah khan Khrihfami an mit lo. Atu ka ti bantukin mithiang hna thisen cu thlaici an vorhmi thlaici bantuk a si. Tampi na kho ṭhan ti bantuk thiam a cang. Khuaruahhar khi si. Le cuti Khrihfa hruaitu hna, zultu hna, zultu lamkaltu 12 hna pahra hna an thah hna lio ahcun Rom cozah nih an rak tuahmi zeidah a si ti ahcun Rom khua chungah khin i nuamhnak bawlung kun nganpi tiah khi inn nganpi an sak. Stadium an ti, puai zohnak. Mah cu ahcun Rom cozah nih an i nuamhnak ah mipi nuamhnak an timi cu minung sal hna pakhat le pakhat nam in an i chun i an i thah khi nuam an rak ti. Cucaah sal an tlaihmi hna Rom cozah a dodaltu pawl kha an tlaih hna thong an thlakmi hna kha mah cu puai zawhnak bawlung kun tiapi chungah cu a laifang an rak hruai hna i pa le pa nam in an i chun i an i that i mah kha kha mipi an i nuam i an au an kio an lam i nuam an ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thongthlakmi thi seh timi Khrihfa kha mipi nuamhnak ah pakhat le pakhat an i thahter ṭhiamṭhiam hna. Cu tluk cun Rom cozah khi Khrihfa cungah a rak chia va. Le Rom cozah i emperor lakah minthang bik pakhat cu Nero si. AD 54 in sorry AD 54 in 68 tiang hrawng emperor ṭuan. Mi tam lak te Khrihfa thah hna. Amah changtu ah Emperor Domitian ti si AD 89 in AD 96 tiang Emperor ṭuan. Khrihfa hrem ṭhiamṭhiam hna. A hun changtu ah Emperor Trajan ti si AD 98 in 117 tiang Khrihfa tampi a hrem rih hna. Amah kuttang i a ummi Governor Pliny timi hna nih cun Emperor Trajan he nih cakuat a ṭial tikah zei ti dah tiah Khrih a zultu mi hna hi ka kawl hna i a ti. Jesuh Khrih na zum maw taktak in tiah ka hal hna i ka zum lo an ti ahcun ka thlah hna a ti. Jesuh Khrih ka zumh ko an ti si ahcun veihnih veithum ka hal hna. Na biatak maw na zum taktak maw? Jesuh Khrih cu ka el ko cang lai, chiat ko seh tiah chiat na serh lai lo maw ka ti hna tikah serh lai lo an ti si ahcun veihnih veithum Jesuh Khrih zumtu ka si an ti peng ahcun thong ka thlak hna i cheu cu ka thah hna ti tiang hin report a ṭial. Governor Pliny nih. Cucaah Governor Emperor Nero, Emperor Domitian, Emperor Trajan, Emperor pathum chungah hin a peh tein Khrihfa an hrem hna ti a fiang. Cun anmah lakah Khrihfa a hremtu bik pakhat cu Emperor Diocletian an ti. AD 245 in 312 tiang Emperor a ṭuan i amah chan ah hin Khrihfabu hrem hi a fak bik. Order a chuahmi hna hi pakhatnak ah biakinn nan hrawh dih lai ti si. Pahnihnak ah Baibal Cathiang nan khangh dih lai ti si. Pathumnak ah Khrihfami nih i pum hlah hna seh, an innchung zong i pum hlah hna seh ti si. Palinak ah Khrihfabu nih Emperor min in raithawinak an pekmi ah an i tel lo a si ahcun tel a duh lomi paohpaoh cu thah si seh ti si. Le cucaah cun Emperor Diocletian chan, chan ah hin hremnak a fak bik. A bik in Asia Minor, Palestine, Egypt, North Africa lam ah khin a tam bik an rak thah hna. Le cucaah cun a tlawm bik emperor pali nih Jesuh ve Jesuh zumtu hna an hrem hna tikah hin hlan lio i Khrihfabu an hrem hna hi atu chan i ruah tikah cun khuaruahhar in a rak fak. Sihmanhsehlaw Pathian nih khua khan ve hoi Emperor Constantine ti a chuak i Pathian nih amah minung ah hman ve si lai cu Emperor sinain Khrihfa a cang. Khuaruahhar khi si ve. Emperor AD 306 ah a tuah a cang i AD 337 tiang Khrihfa a can kha AD 312 a si. A cannak zong kha ve ngaih nuam a simi cu anih kha Rome Empire cu kaupi ko Rome in nitlak lei kha anih nih general si ko a uk. A vorhlei kha Maxentius timi general nih a uk. An pahnih kha emperor nih cuh. Sihmanhsehlaw Rome khuachung uktu kha General Maxentius a si caah Maxentius nih Constantine kha va doh ding le va thah ding in a kal hnawh. A ralkap he. Le an i tuk lai zan ah khan Emperor vai Constantine kha General Constantine kha mang a man ti si. A mang ahcun van khi zoh tuah an ti van khi a zoh i minmei khi a hmu i mah cu minmei cu hitin cross bantuk vailamtah bantuk hitin a um ti si. Le mah hi sign hin mah hi hmelchunhnak hin na tei lai ti bia van ah cun aa ṭial ti si. Aa ṭhang i khuaruahhar. Mah kha zei dah si hnga ti a thaizing tiang a ruat peng. Le a timi cu Bawi Jesuh Khrih a zultu mi hna kha mah hi vailamtah khi an cal zong an i suai ṭheo. An ban zong an i khih ṭheo. Mah kha si ko lai tiah a ralkap vialte kha an luchin ah mah cu vailamtah cu a tuahter dih hna. Mah hi sign hin na tei lai in ka ti kha dah ti si. A thaizing zanlei cun nitu ciammam i tiva Mil Milliv tiva ti a um ah cu tiva ahcun hleipar ah ralkap ralkap an i tawng i le Maxentius General kha ralkap lak ah cun a um i cu hlei cu hlei kaupi si kaw mi tam tuk an um caah cim i tiva sung khan an tiva chung khan an tla. An general peng Maxentius zong cu thi. Le Constantine General Constantine cu Rome khua chungah lut i emperor ṭuan. Le kum cuti emperor ṭuan hnu kum ruk ah Khrihfa a cang. Mah cu hnu ahcun emperor Khrihfa can tikah cun zeidah tuah ti ahcun emperor sin i raithawinak pek si ti hlah seh a ti. Pakhat. Cun Khrihfabu hrem ti hna hlah u ti order a chuah AD 313 ah. Cun zarhpini hi i dinh ni siseh, Pathian a zummi hna cu an biakinn ah Pathian biak ni siseh a ti. Cun a palinak cu ahohmanh nih ka ram chungah emperor min in raithawinak nan tuah lai tiah ahohmanh nan hnek hna lai lo. A tuah duhmi nih tuah hna seh, a tuah duh lomi cu luat hna seh, a ti. Mah cu hnu cun Emperor Constantine Khrihfa can hnu in Sunday a um nihin ni tiang. Pathian kan biak khawh nihin ni tiang luat tein. Cun ahohmanh nih an kan hrem ti lo. Oh, Africa le Middle East le Indonesia hrem cu um ṭheo. Sinain an siangpahrang nih mi Kawl i Khrihfa khuazei dah um ti Kawl in thah ti um ti lo. Le cucaah cun Emperor Constantine kha Pathian bia tu hmasa bik emperor a si. Kha hnu khan Khrihfabu hrem hi a tlawm deuh ngaingai. Hmun tlawm tete um pah ṭheo. Tlawm deuh ngaingai. Sihmanhsehlaw Emperor Constantine Khrihfa a si hnu in Khrih vei an dihlak ten emperor kha Khrihfa an si an si duahmah ve nain vei Emperor Julian timi a chuak. Emperor Julian cu Khrihfa a si ve. Sinain a lung aa thleng. A lung aa thlen cu Khrihfa mi nih Pathian pakhat kan neih hi mi vialte ca a si dih lo i cucaah cun Pathian thluachuah kan dihlak in kan dong lo. A zumtu lawng kan dong. Cucaah cun Pathian pakhat si loin Pathian tampi biak siseh la thluachuah tampi kan hmuh lai ti. Cucaah Khrihfa in aa let. Aa let lawng si loin Syria lei ah Khrihfa do ding ah a kal. A kal i a kalnak ahcun aho nih dik li le thal in an kai, a ṭang an ngah ai. A thi tampi chuak i ka thi lai ti ruah i vei ah ralkap nih an headquarter an kirpi. Le a thih lai ah a thi caah lak i vawlei thetse he a cawh chih i van ah a hlorh ti si. Le a thih lai ah a aumi cu Maw Galilee pa na ka tei a ti a thi ti si. Mah cu hnu cun amah changtu emperor pawl kha Khrihfa lawng te an si cang. Aa letmi an um ti lo. Hrem zong kha emperor min in hrem ti kha a um ti lo. A um zongah hmun fa tete, bawi hme tete tuahmi a si. Le cucaah cun khatluk kum 300 chung Khrihfami hremmi chungin Khrihfabu a nun ṭhiamṭhiam i cu Daniel meipu chungah an thlak i a nun bantuk khan kum 300 chung hremmi an si nain an nung ṭhiamṭhiam. A hlan zong ka chimmi Jesuh nih vawlei cu ka tei cang ti kha hmaan ṭhiamṭhiam. Nan sinah ka um peng ko lai timi kha hmaan ṭhiamṭhiam. Nihin ni tiang hremnak le nihsawhnak le midang nih hmuhsuamnak, nautatnak kan ton zongah teitu kan si ko lai ti kha Khrihfami nih fiang tein theih ding kan si ko. E ngaitu vialte Pathian nih in umpi hna seh ka lawm.